Vosè perdò il gioco, macho! No, perdò il gioco, no. Se tu me votare a me… Sì. Vamos a praticare. Eh, Neymar, se tu me votare a me e perderemo il gioco… Nooo, carai, figlio da puta! Nooo, no! Eh… Eh, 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 tu sai che sono io? Sei Neymar! Chupa il pau, no! Buona volta, che ne... C'è me...